Knatim senggipa sakantikon ia Garo Top News Channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango anga bostrangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang: Shillong NEHU campus-o mejal attamo dal·en kajia golmalrang ong·angaha. A·songo kenbegnigipa mikkarang wana siengani gimin India Meteorological Department mikrakataniko on·angaha. Meghalaya a·doko MRSSA aro ILP-ko chu·sokatjaenganina KSU ku·rang on·ataha. Meghalaya a·doko sana bananio tik ong·janina Health Minister Ampa Lyngdohko sing·doangaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. NEHU campus-o ong·na kragijagipa kajia golmalrang ong·anio sakbri manderang saknako man·tokaha. Aro ia obosta Sombar attamni skuba 10 bajini gisepo ong·aha. Ia a·sel ong·anina NEHUSA jegalni aganangaha. Koborna parakatani gitade, NEHU hostel number 9-gipa Rangirao uina man·gijagipa manderang napaenba kragijabe walo hostelni chatro chatrirangko doke sate donangaha. Iani bidingo NEHU Students Association uamangni suk ong·gijaniko aro ra·chakna man·gijaniko parakataha. Indakenba uigija manderang campus ning·ona napaenba hostelni do·ga kelki aro gari gorarangni glass-rangko nosto ka·e donangaha ine koborna parakataha. Ia a·selni bidingo NEHU-ni Vice President Esterson Sotung an·tangni suk ong·gijaniko parakatan baksana obostako nampilataniona ra·bana ja·ku de·ani gimin ku·monganiko dakangaha. Ia obosta ong·ani bidingo NEHU Students Association apsan ku·cholsan ong·e kamrangko ka·na ku·mongrimaha aro kajia golmalko ra·bagipa uina man·gijagipa manderangni kosako kragipa sastiko on·china dabiangaha. Ia a·selo jak donggipa manderangni kosako jegalna aro dosi dakgipa manderangko sasti on·china apsan ku·mongnangrimaniko dakna da·al salni 12 bajio admin block-o apsan ku·monge tom·aniko dakna gitaba tik ka·e donangaha. NEHU Students Association da·al attamni 6 bajina skang dosi dakgipa manderangko rim·china gitaba didiangaha ine koboro janapataha. Mikka wanirang komigipa North West Bay of Bengal-ni West Bengal, Odisha sagal rikam jolrango mikkarang jimbee wanirangni gimin India Meteorological Department da·al salni bako mikrakatanirangko on·angaha. India Meteorological Department-ni parakatani gitade jimbegipa aro kenbegnigipa mikka wanirangara West, North West gita North Odisha aro South Jharkhand-ko man·chape salgni batpile mikkarang jimbee wana sienga aro uandaken gittamgipa salona kingking East India-ko man·chape mikkarang jimbee wana sienga ine uiataha. West India-o mikka wagnini gimin agansamsoani gitade ua jolrango mikka riprapan baksana kimprete wanirangni giminba India Meteorological Department uiatsoaha. Una agreba India a·songni dingtang dingtang a·dokrango mikkarang jimbee wana sienggipa a·dokrangara Gujarat, North Konkan, Madhya Pradesh, Maharashtra, ia a·dokrango apsan salon mikkarang jimbee wagen ine uiataha. Indakenba East India-ni West Bengal, Odisha aro Jharkhand ua biaprango Mongolbar saloni Sonibar salona mikkarang jimbee wanggen ine mikrakatanikoba on·ataha. Una agreba North East India-ni mitam a·dokrang jekai Assam, Meghalaya, Manipur, Nagaland, Mizoram aro Tripura a·dokrangoba mikkarang jimbee wana siengani gimin India Meteorological Department mikrakataniko on·ataha. Indakenba Nagaland aro Manipur a·dokrango Budbar aro Bristibar salo aro Arunachal Pradesh, Assam aro Meghalaya a·dokrango Budbar, Bristibar aro Sukrobar salo mikkarang jimbee wana gita sienga ine India Meteorological Department parakataha. North East-o ga·akgipa Assam aro Meghalaya a·dok damgnio mikka jimbee wana am·enganina India Meteorological Department-ni niksamso uiatani bidingo manderangko simsake tarie dongchina gita uiataniko on·angaha. Ia mikka jimbee waani 115.6-oni 204.4 mm-rangni gita ong·naba donga ineba India Meteorological Department parakataha. Mikka jimbegenchimoba chi skong ka·me donggipa aro a·arang be·na kragipa biaprangoni an·tangtangko chel·e naljoke dongpachina gitaba India Meteorological Department mol·molaniko dakangaha. Uandake mitam biaprango chi bana ong·naba gnang ine uisamso uiatenba mongsongbate chi rama sepangrango dongenggipa manderangna simsaksoanirangko daksochina mikrakataniko on·angaha. Ia kenbegnigipa mikkani gimin India Meteorological Department manderangna uiate on·pachina mol·molaniko dakangaha. Meghalaya a·doko songdongenggipa tribal manderangko chel·chakna gita Meghalaya Resident Safety and Security Act aro Inner Line Permit baksana Article 371A gita dakgipa niamrangko ra·gatna nangenga ine Khasi Students Union parakataha. Koborna parakatani gitade, batanggimin somoio MRSSA-ko adita taridapna nanganirang baksa mamung sorkari watatpilaha ine Chief Minister Conrad Sangma parakatahachim. Indakenba Chief Minister Conrad Sangmani indake agananina KSU dolrang aganchakatenba a·dokna badita niamrangko ra·gatna man·a ua nambatgipa ong·gen ineba aganangaha. Uandake salgro salaramni gipin a·dokrangko niatgenchimode gipin a·dokrango Article 371 ILP aro Sixth Schedule-rangkoba donataha. Uni gimin Meghalaya a·doknaba MRSSA aro ILP baksana Article 371 gita dakgipa niamrangko ra·gatna nanga ine KSU-ni General Secretary Donald V Tabang aganangaha. Indake ong·engon mamung sorkari CAA gita dakgipa niamrangko ra·gatna joton ka·engani gimin chinga ILP baksana Article 371A gita dakgipa niamrangkoba ra·gataniko chinga nangnikenga ine KSU-ni General Secretary Donald V Thabah aganangaha. MRSS-ara 2016 bilsionin a·dokni Act ba niamsa ong·achim aro ua somoion ia niamko name ra·gatna nangachim indiba ia mongsonggipa niamko ra·gatanichi badita kingking chu·sokgipa ong·gen uko name nichenggija. Niamni mitam bakrangko a·dok sorkarini taridapaha aro iarangko taridapahani a·selsa da·o mamung sorkarini jakona sokaha ine KSU-ni General Secretary waragataha. MRSSA-ko ra·gatanio maini gimin mamung sorkari jak dongna nangaha aro maini gimin ia niam Ministry of Home Affairs-ona sokangna nanga ine a·dok sorkario sing·doanikoba dakangaha. Gitcham sorkarini somoion MRSSA-ko ra·gatna gita tariman·ahachim indiba niamni mitam bakrangko taridapahani a·sel da·o iako mamung sorkariona watatna nangaha. Ia nibidingo a·dok sorkari talataniko on·na nanga ine Bamotho aganangaha. MRSSA-ni bidingo mamung sorkarini aganchakaniko a·dok sorkari man·soaha ine re·anggipa Sukrobar salon a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakatahachim. Indake ong·genchimoba Chief Minister Conrad Sangmani parakatani gitade mamung sorkarini aganchakaniko man·soani ja·manoba da·o ia MRSSA-ko jako ra·e kamko ka·angani bidingo a·dok sorkari chanchianiko dakengkua ine parakataha. Meghalaya a·doko cancer sabisiko sana banani cholrang dongjae, cancer man·gipa manderang aro uamangni nokdangrang neng·nikanirangko chagrongna nangtokenga ine koborna parakataha. Koborna parakatani gitade, Shillong Civil Hospital-ni cancer wing-o sana bananirangko ra·enggipa manderang private clinic-rangonikosa chemo injection-rangko damrakbee brena nangtokengani a·sel neng·nikanirangko chagrongna nangtokenga ine koborna parakataha. Indakgipa neng·nikanirangko man·engani a·selan cancer saaniko man·gipa manderang mongsongbate kangal cholgrirangde sana bananirangko ra·na cholrang ong·pajaengaha ine koborna parakataha. Indakenba Michael Kharsyntiew minggipa saksa mande kobor ra·timgiparangna parakatani gitade, Mawphrenoni cancer man·gipa mande saksa jean kangal cholgri begipa ong·pachim. Ua mande private clinic-onikosa chemo injection-rangko brena dratako man·aha ine parakataha. Ia chemo injection-rangni damara gong 10,000-na batpilachim aro kangal cholgrirangnade indita damni bosturangko brena chol ong·pajaenga ineba Kharsyntiew parakataha. Iani bidingo MHIS counter-rango sing·sandianiko dakangon, baditaba antirangna bosturang sokbajae, da·o chemo injection-rangko man·jaenga ine MHIS counter-oni aganchakangaha. Indake kangal cholgrirangoniko indita tangka paisarangko ra·ani ja·manba mitam sana bananiko ra·enggipa manderangkode sanchretanirang aro mitam sagiparangkode dakgenianirangkoba ka·na nangkuenga ineba Michael Kharsyntiew suk ong·gijaniko parakataha. Indakenba adita salangna skangsan sorkari hospital damsao baditaba antirangna sana bananiko on·ani ja·man saenggipa kangal mande saksako janggi tangna ka·dongani dongjaha inesa doktorrang agantaiaha ineba Michael Kharsyntiew parakataha. Ja·mano samariani namgipa mande saksani dakchakanechisa ia mandeko Guwahati songjinmani Apollo Hospital-ona ra·jitangna man·aha aro uko joljolan surgery ka·aha ineba Kharsyntiew parakataha. Indakenba Apollo Hospital-o sana bananiko ra·ani ja·man antisani gisepon ua an·sengpilangaha ine Michael Kharsyntiew aganangaha. A·doko an·senganina sana bananiko dakenggipa manderangni ian dakgipa neng·nikanirangni gimin a·dokni Health Minister Ampareen Lyngdoh-o sing·sandianiko dakon, indakgipa obostarangni bidingo am·sandianiko dakanggen ineba Health Minister Ampareen Lyngdoh aganangaha. Da·alni koborang iano bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.